turun Muniana Pak Aji Saman segendeng Pak Aji Saman bede elang siapa boleh kak? Mun aniko Pak Haji Saman saudara mendengar cumile pas rendang badai mahkota indah Stop. Talang Sabolo. Talang Sabolo jalan Nabi nining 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 mana ngijungane Pak Haji Samat nika sesepo kaula anyo ona sapora kakalirwan kancarukun famili Pak Haji Samat iya le sapora nyata tak sengaja dan kaula Pak Haji bila mirang sekelak kulaku tantona sapula pada nangis Sapora kong langkong Pak Haji Mas Odi Sapora kau Pak Haji sama tak sengaja tak epon Pak Haji Mas Odi Pak Haji dantuk songkan ijengnya aja Pak Haji Samet sakanya kau lejo orang sapora matoro arepun famili Pak Haji Samet sing ngajak dinaki Pak Haji Samet Nyok ona kaula sapara sakancarukun famili ring Duh Pak Haji sama Netan yang punya saumur lawan kau Pak Kalang kang bulada di Kamisyono nyempak bulan dengan yang kemapa aji rukun famili ngerencak ojol kong langkong Bu Haji Rohmania Sapora kau udah saya banyak Kalang kang dak Pak Haji Miftahul Amin kong langkang cukan ayana Elisa pisan kaula nyon sapora saking pengjelman najara paneka Pak Haji sama Sapora kau
Saporana kaula Pak Haji Samad. Malam lah. Jemana nontole tak dima mesyono nur yatim sanonto pun badhe baiko masanya mana haji Fathul Amin siang malam kaula pada anyon lagi Pak Haji Samad karjana nur yatim kalaban misyono mantar bisa. Alhamdulillah iare mangkin pun teka goreng mulja sapora kau lagi Pak Haji Samad atas nama Pak Haji Mas Odi sapora. Aduh Gusti Pangeran kapuli paranyonan Pak Haji Samad sabene nalika aremangken misyono nur yatim teka ongku ki kasoon lebelek nyangoi kaun nikah pale mana katana jopo bulan lelak misyono nur yatim mak dari jebel depak kaki ni raja bulan tujuan ma banyak bela cetak tero kau le ape sareng panjenengan Pak Haji Samad sareng panjenengan suka
pada karena sampolot romodo karena rintangan misyono pada manusia ayana yasin tak kira tepung Pak Haji Samad maka kanjuan semulje sempanyaket ngereng asoker seko bos seko basa ngereng ngon bandung anak sadaya banyak tak repot rukun pamili lek mis Kimas Odi Pak Haji Samad anak Yasin tika bakun teka hajat etemang pangkung rukun pamili sekendang belum lagi saking tepat kamar aniko